Pamiarsa, pungutan majeng wisatawan asing ka-12 sampun resmi kamargiang daweg tanggal 14 Februari sane sampun lintang. Kaaptiang panglimbakang dana pungutan wisatawan asing puniki anut ring tetujon saha sida mecikang infrastruktur turmaning fasilitas penunjang pariwisata. Pinaka daerah pariwisata, Desa Adat Kerobokan sane pinaka desa pinih ageng ring Kabupaten Badung, rauh saking 52 banjar inucap nyanggra becik ring pamargin kebijakan punika. Pungutan wisatawan asing sane kaunggahang ring Perda Nomor 6 Tahun 2023 pinaka selah pamargi ring sajeroning mecikang infrastruktur saha fasilitas penunjang pariwisata ring Desa Adat Kerobokan. Manut Bendesa Desa Adat Kerobokan I Gusti Agung Putu Sutarja, pikobet sane katampenin ritepengan mangkin ring sawatara genah pariwisata inggih punika kemacetan. Punika mawinan paiketan dane ngaptiang mangda panglimbakang dana pungutan wisatawan asing kaulengang anggen mecikang infrastruktur mangda wisatawan marasa degdeg ritatkala malancaran ka Kabupaten Badung miwah Desa Adat Kerobokan. Jujur saja, kami merasakan di sini terkait dengan infrastruktur, terkait fasilitas penunjang pariwisata yang ada khususnya di tiga kecamatan, Kuta Utara, Kuta, dan Kuta Selatan itu belum maksimal kami lihat, sehingga masih ditemui bahwa kemacetan-kemacetan yang ada, sehingga berharap ke depan apabila kemacetan-kemacetan itu terus-menerus ini dilihat oleh turis yang datang khususnya ke Bali dan khususnya lagi di Kabupaten Badung, maka mereka akan ada titik-titik kejenuhan sehingga mereka juga akan mengalihkan pikiran, mengalihkan perhatian untuk mencari destinasi wisata yang lebih bagus daripada Kabupaten Badung. Nah, sehingga kalau memang hal tersebut itu dilakukan, utamakanlah dulu terkait dengan infrastruktur selaku penunjang pariwisata, khususnya jalan raya. Lianan punika, paiketan dane taler nguratiang indik samrawutnyane kabel-kabel ring sisin margine. Indike inucap majanten mawasana kaon ring pakantenan Bali dados destinasi wisata dunia. Punika mawinan muatang penataan sane sayan becik. Pawigunan dana pungutan puniki sida kalimbakang taler anggen mecikang kabel-kabel inucap. Andika, Bali TV.